Nyob zoo na, yuav xa me ntsis lus thiab xa xov rau Hlob Lis Nyoog thiab xa rau dab dub uas nyob rau Nyab Laj teb ntawd. Ua li cas ob peb hnub no tsis hnov nej tawm tsam thiab tsis hnov nej lub suab nrov li lawm? Es yog nej mus nrhiav noj nrhiav haus rau qhov twg lawm? Ua li cas hlob Koom Kuaim nyob no tsis pom nej li lawm? Koom Kuaim nrhiav tsis tau nej thiab hu tsis tau nej li lawm es yog ua li cas? Kuv saib uas dab dub los mus rau, dab dub nyob rau Nyab Laj teb na, raws li kuv pom thiab kuv hu, kuv tus Koom Kuaim no hu, ho Lis Nyoog nyob rau Amelikas teb. Ua li cas tsis pom koj tawm tuaj haus kas fes li lawm thiab? Kuv saib koj hais thaum twg mas haus pev xij thiab haus kas fes tas li xwb vim tias qab qhuav heev. Tau ib ntus no kuv tus Koom Kuaim no hu tsis tau li mas kuv tus Koom Kuaim no qab qhuav kawg li thiab. Yog nej tsis tawm tuaj tawm tsam kom Hmoob muaj teb chaws thiab kuv thiaj tsis tseg plaub hau ntev ntev thiab thiaj tsis khwv khwv thiaj tsis tau nyob tsev muaj tsawb li no los me. Nej cov no yuav tsum tau tuaj tawm tsam qhuab qhia Hmoob thiab kom kuv thiaj tsis tseg plaub hau ntev ntev thiab, thiab thiaj tsis tau nyob tsev mlooj tsawb li no. No ces cia plaub hau ntev dhau heev lawm na. Yog leej twg tau hnov lawm no ces ho xa xov rau Hlob Lis Nyoog thiab Dav Dub thiab tsis paub ib txhia npe. Kuv tuav tsis txhij tsis txhua los nej kav tsij tuaj kom txhij kom txhua. Kuv suav tsis txheeb los nej kav tsij txheeb thiab. Cas ib ntus no peb cov pab pawg nyob rau YouTube no yog tsis nrov li lawm. Yog leej twg tau hnov no ces kuv tus Koom Kuaim no hu tsis nrov thiab hu nej tsis hnov no los nej pab xa xov rau Hlob Lis Nyoog thiab xa xov rau Dav Dub lawv, ho kom yug tuaj rau sab teb chaws Nplog no thiab. Mas Koom Kuaim los nyob rau sab teb chaws Nplog no lawm, ho Dav Dub ces ho poob rau sab Nyab Laj lawm, poob deb dhau heev, poob qis zog thiab. Ho Hlob Lis Nyoog ces ho ya dhau thiab dhau Amelikas lawm. Mas tshuav cov nyob Nplog teb no, tshuav Koom Kuaim nyob rau Nplog teb no mas ho plaub hau los ntev thiab, khwv los khwv tsis tau noj tsis tau haus li na. Es yog nej leej twg hnov no ces pab xa kuv cov lus no mus rau, kom ho tuaj qhuab qhia thiab kom thiaj tsis muaj tej tug niag plaub hau ntev ntev li yog li no. Kuv hais ntawm no, ho kuv tus Koom Kuaim no mas plaub hau yeej luv, plaub hau yeej luv. Es tham li no xwb, muaj dab tsi los yeej meem sau ntaub sau ntawv tuaj. Tej yam uas kuv tsis tau hais los sau ntaub sau ntawv tuaj kuv mam li ho muab hais muab txheeb rau, tej zaum yeej yuav sawv xwb ntag.